Makufi yandi winenuka, kufukamile Mfumu ya shamfumu. We mutima wandi tala halala, wilailishanya na machusho, nangu ifintu fikose alekwafwa, itape shina lyakwe alekumfwa. Machusho lepitamo aya lelo, yakukosho busumino bobe, itape shina. Akafwa na Israeli akorulwa mu mpanga yakwe. Kabili Amazia shimapepo atile kuli Amosi, ekamona kabiye ufyuke uitwale ku calo ca Yuda, eko ukalye ikilyo, eko ukakitemene. Lelo Betele iwekeshapo kabili ukukitemako, pantu wene e mwa mushilo mwa mfumu, kabili wene e tempele lya mfumu. Twalilya we mwana wa kwale. Nao Amosi alyaswike no kutila kuli Amazia, ine nshili kasesema kabili nshili mwana wakwa kasesema, ndi mutemi kabili wakusunga imikuni. Lelo Yehova ambulile mukukonke imikuni, kabili Yehova atile kuli ine, kabiye kaseseme ku bantu bandi Israeli. Eico nomba umfwe icebo cakwa Yehova, iwe uleti wisesema pali Israeli, kabili wishimika pa ba ng'anda yakwa Isaki. Eico efyo Yehova atila, umukashi obe akacita bucilende mu musumba, n'abana bobe abaume n'abana bobe abanakashi bakawa ku lupanga, n'empanga yobe bakakanya ku mwando, na iwe ukasulwa mu mpanga, na iwe ukafwila, na iwe ukafwila mu mpanga iyakowela. Kabili Israeli ukululwa akolulwa mu mpanga yakwe. Natotela na mpukame imwe namwekele upile ichepye. Lesa wakwa Israel nafukama kuntansha chipuna chenu. Inawe nshita mwe mfumu Lesa wandi natupelewe shuko ili akubukurushwa. Okubukurushwa kufuma fye kuntansha chipuna chenu. Ile nachepa we mfumu Lesa wandi mbikeni kunuma. Icho nalomba mupashi wenu wa mushilo ukumompya. Kabili umupashi wenu wa mushilo ukubomba mukatika abantu benu apa. Mwileka nsose echebo ku mubili. Kabili mwileka nande echebo we mfumu ku matontonkanyo yandi. E pali we mfumu Lesa wandi nalufya ababomfi benu apa. Berereni ko oluse mwe mfumu Lesa wandi. Buleni akanwa kandi kabe kanwa kenu Kristo Lesa wandi. Ifibanda fyena mwe mfumu ifipumfyanye echebo chenu na communication yenu mukatika mulu. Fitamfyeni mwishina lya mfumu Yesu Kristo. Leteni echebo echaibera, chiteniko fye echaibera kabomba Lesa wandi muri buno bushiku bwa lero. Natotera pantu ningishiwe okutira mwala chite mwishina lya mfumu Yesu Kristo. Amen. Amos chapter 7. Twalaisha ukubula ibuku lya kwa Amos chapter 7 mu bushiku bwa lero. Ili buku lya kwa Amos libuku ilyakwata both ubusesemo bwa mu nshita sha mpela elyo n'obusesemo ubwachitile kava pa nshita ya bena Israel pa nshita yabo. Mwilaba Amos bamwimishenga kasesema mu kyalo kya ku Samaria mu bena Israel bali abashere kuli Jeroboam, bali abashere ili emitundu yashere yashere ku Israel. Elyo kabili ekolesa amupere eshuko lya kwima inshita temulandu nangu chingaba kyakutila aba abena Jeroboam aba bana bakwa Israel iyi mikowa ili 10 bashere ku Samaria, elyo iyi mikowa indi ibili bayaikala ku Yuda kulya ku Jerusalem. Nomba nangu kyali ifyo apa pakati kaya mabumba yabili. Aba ba kuli Jeroboamu elyo na ba baile uku abena Yuda uku, tapali kumfwana pakati kabo. E mulandu wine nga muleibusha na Yesu panuma nafyalwa pa calo, balondolola ukutila Yesu ailesangwa no mwanakashi pa cishima muli John chapter 4. Yesu batendeka ukulanshanya no mwanakashi pa cishima, elyo umwanakashi aeba Yesu Kristu ukutila, Teti nkupeele amenshi. No mulandu nshakupeelele amenshi pantu imwe, imwe mwe baYuda na ifwe fwe bena Samaria, tatumfwana pakati kesu, palibe nshi umuyenge. Nomba kuti mwapapa, aba abena Samaria na abaYuda bonse bali fye cimo cine, bafyelwe fye kuli wishi unga umo wine fye eko bafyelwe, kuli Yakobo. Nomba baisalekana fye pa mulandu wa bwiminishi atemwa pa mulandu wa bulesa. Ilyo icibanda catendeka ukubomfya Jeroboamu, iyi mfumu yatendeka ukufunya abantu ku ntanshi ya kwa Lesa. Yatendekele no kupanga nayo tulubi, no kupanga amatempele na mahema ya tulubi mu Samaria. Eli lye shiwi mumfwa Yesu Kristu alanda ukutila, Mwebo mwe bena Samaria mupepe ico mushaishiba, ifwe tupepe ico twaishiba. Pantu ipusukilo lyaishila mwisa? Mu baYuda. Imwe mwaishiba ati ukupepa bashinwe bapepele mwisa? Mu lupili. Nomba ifwe ukupepa kwesu ni kwisa? Ni ku Jerusalemu. Kanshi mwamona abafyelwe mu ng'anda imo ine, mwamoneka ifilonganino finga? Fibili. Impili shinga mukwai? Shibili. Impili shileimininako ifilonganino, ulupili lwa mu Jerusalemu elyo no lupili lwa ku Samaria. Nomba ulu lupili lwa ku Samaria, aba bashele uko abafulile e balemona kwati bashele na Lesa, nge fyo no bushiku bwa lelo abashala mu cinabwingi mwa mayo balemona ati e kwashala nani? E kwashala Lesa, ilyo Lesa ali kukuluka. Ndefwaya tukonkanye abana ba kwa Lesa mwi buku lya kwa Amos. Uyu mukalamba, aba abakalamba babili, Jeroboamu na aba abaYuda abashele ku Jerusalemu. Jeroboamu ilyo asendele abantu, aleseshe nomba na abantu ukutila, mwebo mwilapanga mistake ya kuya ku Jerusalemu. Na ine nimpanga itempele na Lesa mwakulapepela fye muno mwine, tekwesha ukuya ku Jerusalemu, te kuli Lesa iyo. Bushe lelo tamulefimona ifi? Aba mwa mayo, nangu fye mulelosha pa cililo, ndefwaya mumfwikishe abana ba mfumu. Bafika limo na pa kukanya fye imbuku fye ine kuti bakanya. Tuli bonse abana ba mfumu. Kuti bakanya bebele mwibapeela imbuku ni bacisanguka. Na pali iyi ine nshita abafyelwe mu ng'anda inga imo ine paba amalekano. Elyo nomba abashele ku Samaria e kwashele kwaba ubwafya, kwaingila no kupepa utulubi, kwaingila ukupepa na ba Baali, balitendekele ukupepa ifyo. Elyo ica mupamba uyu Jeroboamu asalile na bashimapepo bakwe nao. Aba bonse tulesambilila ni mfumu. Mulemona mailo twalelolesha pa mfumu Ahabu. Uyu asala bashimapepo bakwe, atendeka no kubapeela amaka ya kubomba mu kati ke hema, na bantu batendeka no kulashinshimuna. Elyo mwali na bashimapepo, umo pali abo bashimapepo uwali shimapepo mukalamba, mumone uko abali ku Jerusalemu kwali bashimapepo. Tuleumfwika abana ba kwa Lesa. Elyo uku nako abashele ku Samaria nako kwali bashimapepo bakalamba, nako kwali no kubomba imilimo ya pe tempele, napo balebomba bwino bwino. Uku uwali shimapepo mukalamba balondolola abati ni nani uyu? Amazia shimapepo e wali shimapepo mukalamba, Amazia. Elyo ici cilonganino icashele uku catendeke ukucita ifya muselu ifingi. Nga kwali abashalefwaya no muntu, umuntu ukulanda pa lubembu, ni aba bashele ku Samaria. E cilya umwanakashi ayasukile Yesu Kristu ukutila, fwebo bashifwe bapepele mwisa? Mu lupili. Kwaliba ulupili fwebo twaishiba, umo twaishibila Lesa. Na kuba kambelenge, umfweni ifyo Lesa alandile akalanda ku lupili ulu. Umfweni nga mwabelenga Amos chapter 6. Amos chapter 6 verse 1. Nalabelengako mu Cisungu, pantu icibemba kwati caliseshapo akalishiwi kamo uko ndefwa. Woe to them that are at ease in Zion, and trust in the mountain of Samaria. Akalanda kuli abo abali mu Zion, abatetekela mu lupili lwa mwisa? Lwa mu Samaria. Nomba umfweni, which are named chief of the nations. Ulu lupili balwinika abati e lwali ulukalamba mu kati ka nko mu bwite icilonganino cikalamba ifyo balependa. Bushe lelo tamulekomfwa ka saying ukutila fwebo ba Seventh Adventist ba Mwamala ni fwe ba 7? Fileumfwike? Takuli 7 yimbi. Tuleendela capamo abana ba kwa Lesa ati balanda ati ulu lupili balwinike lukalamba lwa mu kati ka mpili sha nko. Eco eco umwanakashi aebele Yesu Kristu ukutila muli luno lupili fwebo bashifwe bapepele, muli ulu lupili lwa ku Samaria. Mwebo mutile ukupepa ni kwisa? Ni ku Jerusalemu. Tuleendela capamo ati elyo nomba umfweni ulu lupili elyo batetekele, elyo balanda shani? To whom the house of Israel come, uko abang'anda ya kwa Israel bacita shani? Baya. Ulu lupili nga mwalubelenga, mwalubelenga lupili ulwasungile no tulubi. Ndefwa munkonke ababomfi ba kwa Lesa, ulwasungile utulubi umwali no kupepa na fimbi na babali emo bali mukati ka ulu lupili. Abantu bafikile pa kubembuka babifya, elyo tabalefwana muntu ukulanda pa lubembu. Nga kwali icilonganino icishalefwaya ukulanda pa lubembu, cilonganino cashele ku Samaria, abafumine ku ntanshi ya kwa Lesa. Nomba abaleitwa bena Israel, pantu betwako ishina lyanshi lya bwina Israel. Tamulefimona mukati ka mipepele yesu, abantu abafumine pa fishinka e bashifwaya ukulanda pa lubembu. Nga mwalanda pa lubembu, caba kwati muletuka icibanda. Mulelanda sana, mumona kwati nimwe mwe balungami, mwe malemeni mulaimona, mumona kwati nimwe mwapusuka, fyonse mwalifishiba. Tuli bonse abana ba mfu. Umfweni nga mwabelenga chapter 5, abelenga umubomfi wa kwa Lesa, Amos chapter 5, ndebelenga pa verse 10, balanda shani? 5 verse 10. 5 verse 10 yalanda shani? Bapatowe baula mu mpongolo nokulinga uwa muselu uusose fya mpomfu, eico pa mulandu natotela mbale fyafula. Abantu ilyo bafikile pa kubifya, bafikile pa kupata no kumfwa fyo umuntu alesosa, aleba abantu ukubabwesha ku lubembu. Bushe lelo na ifwe mukati ka kupepa kwesu tatwapata abantu bali abalanda pa membu tucita? Alecilenga umuntu ukufulwa nga balemubwesha. Mwaishiba ukweba ati ifibandemo fyaba mukati kakwe na mukati ka mweo wandi. Nga balanda pa lubembu olo ncita, elyo nafulwa. Bena tabapelele pa kufulwa, aba balanda abati aba bafikile pa kupata, ukupata fye umuntu nga atendeka ukulanda ukulumbula imembu esho abantu bacita. Lebele bapata owebaula, elyo bamulinga ukuba uwa muselu uusose fya mpomfu, ubwesha abantu ku fyabipa. Na muno mwine ilelo nga mwatendeka fye ukulanda ukulungika ifintu, mwebi abantu pa membu, mwalamona abantu balatendeka ukumipata no kumishuluka. Nga waimina bebele baiminina, balamba fye ukulatupwa, kabili batupwa fye na lelo bayetupwako. Tuleumfwike no tumashina balinikomu, nga waimina batendeka no kulanda baishinisha bebele balatupwa muno, kabili ncito baingira kutupwa ni fino fi kabaletupwa batupwepo. Balanda ati aba bena Samaria pa kucita dipati ku ntanshi ya kwa Lesa, bafikile pa kupatana balya bonse ababumfi ba kwa Lesa abo Lesa aleimya ukuleka abasoke. Nomba Lesa ifyo acitile, te mulandu abantu balifikile pali iyi state, Lesa ifyo acitile nao abona ebele nangu fye bengetwa ukutila bena Israel aba bafyalwa ku musana wa kwa Yakobo, te fintu alilile ukubasunga ifi no kusangwa pakati kabo, nininga ukucita separate. Natuberenge Amos chapter 5. Lesa acita shani? Chapter 5, ndefwa tuberenge tutendekereko verse 18. Verse 18 ilelanda ifi. Verse 18, Lesa alanda shani panuma ilya amwene ukutila aba tabalebwela ku ntanshi ya kwa Lesa? Cinshi ico Lesa acitile? Ndefwa mumone mwe bana ba kwa Lesa ukutila na ifwe nga twafika pali stage iya kutendeka ukufulwa ilyo baletwalula mukati ka membu esho twayamo, Lesa takwaba cimbi icacita kucita separate. Balanda shani? Iye mwe bakulu bo bushiku bwa kwa Yehova, bwanshi kuli imwe ubushiku bwa kwa Yehova ni mfimfi te lubuuto iyo. Caba nga filya umuntu afulumuka ku nkalamo na bere amukumanya, aisa na mu ng'anda no kushintilila kuboko kwakwe pa cibumba, elyo insoka yamusuma. Bushe ubushiku bwa kwa Yehova te mfimfi kabili ulubuuto iyo? Bushe te mfimfi iyatola kabili tamulimo no kubuuta iyo? Iminina panono walatwalila we mubomfi wa kwa Lesa apo pene. Kuno balanda ati aba bantu icabipishe sana mu kati kabo, pa numa nabasela ukufuma ku ntanshi ya kwa Lesa, balefwaisha na Yehova ukupalama pa kati kabo mu bwipi. Nga kwali ico balefulukisha kabili ico balefwaisha bushiku bwa kwa Shikulu, mu bwipi icipempu ca kwa Lesa. E lyo abeba ukutila, Akalanda kuli mwebo na ine fwe balefwaisha ubushiku bwa kwa nani? Bwa kwa Shikulu. Pantu ubu bushiku bwa kwa Shikulu elyo bukesa, umuntu nangu umo takapusuke mu kati kenu. Cikaba kwati umuntu apusuka ku nkalamo ilyo abutuka ayabika ukuboko pa cibumba, insoka yaita shani? Yamusuma. Balepilibula ukweba ati abantu ubu bushiku elyo bukafika tabakapusuke, pantu monse monse balemoneka bali ne membu. Ubu busesemo Amose alibubwesha na mu nshiku sha kulekelesha. Akalanda ku balefwaisha ukwisa kwa bushiku bwa kwa nani? Bwa kwa Shikulu. Bushe bukaba shani kuli mwebo na ine? Abengi ilelo tuleimba nga ni bakwaya besu abasuma, tulelolela Yesu acite shani? Ese. Tukaya, tukayakumana. Tulefwaya Yesu twasendwa twacula pe samba lya cino calo. Nomba nga cakweba ati Kristu atentemwike, bushe mulenjeba mwebo na ine tukapusuka? Cila muntu alishiba ifyo enda. Amose abeba ukweba ati ubu bushiku elyo bukafika, nangu musaminwe ukulanda ukweba ati tulefwa fye ifwe ubushiku bwa kwa Shikulu, tatulefwaya bakasesema, tulefwaya tulolenkane fye na Shikulu. Elyo abeba ati ubu bushiku elyo bukesa, bukaba bushiku bwa mfimfi kuli mwebo, ubushiku bwa kusampanya, pantu mwalifuma ku ntanshi ya kwa Lesa. Lesa tacitile hesitate, alebeba ukweba ati nga mwatwala amasange ukwikala muli iyi nshila, icalamuponena e cikulile ico mulecita expect. Ndefwaya tuleya mu verse 21, balanda shani? Napata nasula imitebeto yenu iye lambo, te kuti nunshe ifya mu malongano yenu ya mikupe, nelyo amuninika kuli ine ifya kuninika ne fya bunga fyenu, te kuti mfipokelele. Ne fya mutende fyenu fya tuombe twaina, te kuti ndolesheko. Fumyeni kuli ine impoma ya nyimbo shenu, na malumbo ya pa mapango yenu, te kuti ngufwe. Awe lekeni ubupingushi. Natotela fyafula. Lesa alanda ati Lesa aishilefika pa kupata ukulongana kwabo. Kambelengeni ishiwi mu Cisungu, abana ba Mfumu. Ndefwaya tukonkane, umfweni mu Cisungu. Verse 21. I hate, uwalanda ili ishiwi ni nani? Ni Kabumba Lesa. Napata. Nomba umfweni ico Lesa apatile. Natumone abana ba Mfumu. I hate, I despise your feast days. I will not smell in your solemn assemblies. Napata elyo kabili napata na malambo yenu mu bwiti imitulo tuli wonse mkwati tekinunshe na mukati ka kulongana kwenu mu bwipi. Abena Israel aba bashele ku Samaria, Lesa atendeke ukubamo nefya muselu. Tuli bonse abana bakwa Lesa basangwike aba muselu, pantu icakulile mukati ka myeo yabo ndefyo cili no bushiku bwa lelo lubembu. Elyo Lesa alanda ukweba ati napata teti nsangwela mukati ka kulongana kwenu nangu fye kununshamo. Mu Cisungu abati I will not smell in your solemn assemblies. Balepilibula ukweba ati kulya kulongana tupende ukwa mushilo, eko Lesa alanda ukutila napata teti mpange na mistake ya kutungamo omona. Elyo mwilaba amapepo bayapenda ati efya mushilo, efya chene cisuma ku ntanshi ya kwa nani? Ya kwa Lesa. Nomba balepilibula ukweba ati kanshi abantu bakulapepa muli ici cilonganino, amapepo balepepa fya muselu mu myona ya kwa nani? Ya kwa Yehova Lesa. Epo Lesa afishishe icilonganino icashele ku Samaria pa mulandu wa kutoba ubwanshiko bwa kwa Lesa, elyo bafuma na pe funde lya kwa Lesa. Uwalengele fyonse ifi ni mfumu. Elyo imfumu yatendeka ukucita control bashimapepo. Ndiye pa ntanshi apo ndebutukila abana ba mfumu. Kuno batweba ukweba ati finshi fimbi efyo Lesa apatile mukati ka ici cilonganino. Balanda ifi mu verse 23, Take thou away from me the noise of thy songs, for I will not hear the melody of thy viols. Funyeni icongo ca nyimbo shenu mu matwi yandi, pantu nshaumfweko fye ne ciunda ca shiko. Limo abantu nga basela ku ntanshi ya kwa Lesa, limo kuti twaimba mu mashiwi ayasuma ayaololoka, nomba mu matwi ya kwa Lesa congo fye tulecita shani? Tulepanga. Eyapa Lesa alanda ukweba ati, funyeni icongo ca nshi? Ca nyimbo shenu, pantu fye congo mulepanga. Balanda ati bakwaya ni bakashimikila. Tuli bonse muba kwaya ni kashimikila. Nomba kwaya nga aleimbila kwa banankwe, ena taba mu fyo aleimba. Eici balanda apa ati congo mwisa mukati ka matwi ya kwa nani? Ya kwa Yehova. Lesa alaonaula icalo inyimbo ishisuma. Abantu nabaya mu lubembu, nabaya mu bucende no bulalelale. Te ifyo fine tuleimba bakwaya mu mashiwi ayasuma. Ilyo fwe baleimba tafyasangwa mukati ka mibela yesu. Eco Lesa alanda ukweba ati ici congo fye mulepanga mukati ka matwi yandi. Limo kuti tulepepa, nomba Lesa alemona ukutila ifilecitika apa fya muselu fyeka fyeka, nangu fye nyimbo shimbwe, lelo Lesa takweteko icakaliko ca kumfwa. Ndefwaya tutwalile pa ntanshi abana ba kwa Lesa ilyo tulebutuka mukati ka kusululuka. Kabumba aesha ukutupeela icikope icasangilwe mukati ka calo icashele ku Samaria. E balya tumfwa mukati ka cipingo ukutila abena Samaria abashele ku Samaria, ilya mitundu yashele kwisa ku Samaria, basangwike ni bacisanguka ku ntanshi ya kwa nani? Ya kwa Lesa. Batendeka no kupepa imilungu imbi. Nomba apo baleitwa abena Israel, baleikoselesha mukati ka kwenda kwabo, pantu bashele ne shina. Ngefyo na ifwe ubushiku bwa lelo kuti twashala ne shina, elyo tuleikoselesha. Nomba chapter 7 eili Lesa asakamana. Mwilaba tulesambilila revival and what? Reformation. Abanangu baile ntuko mukati ka lubembu, Lesa talekeliwe ukubapenda, still alebaloleshapo nangu afuminepo pakati kabo. Lesa alebatontonkanya ukutila nabalinga ukubwela ku ntanshi yandi aba. E chapter 7 ekwine umubomfi wa kwa Lesa. Nomba kampere ilyashi lya kwa Amos. Amos ali mulimi, elyo ali muntu yawe yawe, alelima, alikwete ifamu, aleikala ku mpanga mu country living, eko aleikala Amos. Ilyo Lesa amwene ukweba ati icilonganino cabembuka ukucila, Lesa tacitile hesitate, alolesha mu Samaria tamwali shimapepo, emwali Amazia. Nomba Lesa alolesha ukutila uyu Amazia tali shimapepo mwine nene, pantu nawo wine alapepa utulubi. Tuli bonse abana ba kwa Lesa. Eco bambi kuti twaba bashimapepo, nomba Lesa teti atubomfye pa mulandu wa kweba ati twalikwata utulubi tucita shani? Tupepa. Nomba twitwa ni fwe bashimapepo, kuti twaitwa ama elders, ama pastors, ifyo fine ama deacons. Lesa alolesha ebele Amazia aliba corrupt, nshabomfya Amazia. Elyo alolesha mu calo ca Samaria, moneni ayasanga umuntu uwe shina lya Amos. Ilyo amusangile ali mu mpanga alelima Amos, elyo ali ne ng'ombe. Elyo Yehova Lesa amubula ukuba umubomfi wakwe. Mwilabe tulesambilila tulekumyana kuli country living. Elijah bamubulile mwisa mu mpanga mu mpili sha Gilead. Amos nabo bamufunye kwisa mu mpanga. Nomba uyu Amos bamulondolola ukweba ati takwetepo any connection, tapalipo ubwampano ubuli bonse ubwa bushimapepo, ubwa butungulushi, ubwa bukasesema, ifi fyonse takwetepo amataito. He had nothing. Ali fye mwina Israel uwaishibe fye Lesa, uwacindike Lesa, uwashele mu Samaria. Nomba taleikala mu Samaria mukati, aleikala mu mpanga, emo aleikala mu country living. Elyo Lesa amukumanya mukati ka mpanga, amusenda, ndefwaya ni webo uyoseseme ku bantu bandi Israel abashala ku Samaria. E chapter 7 iyi twatendeka ukubelenga. Elyo Amos Lesa elyo amwimishe, namwishiba nga bakwimya, elyo kabili iwe taukwete nama boundaries. Ilyo afikile fye atendeka ukusesema ebele muno bonse mwebe na Israel apo mwacite ifi, ukululwa mukolulwa mukasenda muli bunkole. Atendeka ukubasoka. Imfumu nayo, nayo ikolulwa. Elyo Israel ikashala amapopa. Ilyo aleshimikila iyi mbila mukati ka Samaria, citeni imagine abantu balishiba ukweba ati takwaba uwakucita resist. Bonse balitusumina, tapalipo uwingakaana nomba ifyo twayanshika e fyo fifwile ukuba. Nga mwabelenga iyi nshita balondolola ukweba ati bashimapepo balelipota ku mfumu, nge fyo bashimapepo ubushiku bwa lelo balelipota kuli bakateka ba pa calo. Bushe tuleendela capamo? E lyo bamona umupabi fye umuntu yaweyawe aima atendeka ukushimikila imbila iyakosa iya kutila cino calo calashala amapopa, e lyo bonse mukolulwa, tapali ukashala muno, e lyo mukafwa ku lupanga. Ashimikile iyi mbila. Mwilaba ifi aleshimikila busesemo bwa fyali no kupona mu kati ka Israele. Ilyo alanda aya mashiwi, ilyashi lyafika mu matwi ya kwa Amazia shimapepo ebele nawikalisha fye kuli uleshimikila imbila kasesema Amose. Ebele Israele aleululwa no kutwalwa muli bunkole, ne mfumu ikafwa. Alelanda ifyo ati elyo icalo conse casunkana. Imbila yaishile na Amose ilyo afumine mu mpanga, balanda ati yasunkenye nshi icalo. Natubelenge amashiwi aya mu chapter 7. Umfweni message iyafumine mu Country Living. Ndefwaya tumfweko akankama fye akanono akalinga aka. Balanda shani mukati umu? Umfweni, ndefwaya tubelenge pa verse shani, verse 12 yalanda shani? Kabili Amazia atile kuli Amose, we kamona, kabiye ufyuke witwe. Sorry, sorry, verse 9 balanda shani? Verse 9. Verse 10, verse 10 epo ndefwaisha. Elyo Amazia shimapepo wa ku Betele atumine kuli Yeroboamu imfumu ya kwa Israeli ati, Amose amumanina akapi mukati ka ba ng'anda ya kwa Israeli, ne calo cafilwa kushipikisha ifyebo fyakwe fyonse. Natotela twimine panono. Imbila yafumine mu Country Living, balanda ati icalo calishipikishe. Eco balanda ati mu Loud Cry, abalashimikila Loud Cry bantu abalafuma na maka mukati kanshi kamapanga mu Country Living. Ndefwa muteke umutima ukumfwikisha akankamaka. Ilyo Amos Lesa ailemubula ukumufunya mu mpanga, elyo amuleta ukwisa ashimikile ilandwe, balanda ati icalo conse cafililwe ukushipikisha ku fyebo fya kwa Amos kasesema. Ilelo ubu busumino tukwete ubwa mu tauni, kuti mwalanda mwalasunkana fye panono, tuli bonse mukwati. Nomba abo Lesa alasuminisha ukukwata fye ubwikashi ubutuntulu ubwa mu Country Living, elyo babukulushiwa na bulesa bwino, balanda ati ebakesa tutumya, ebakwete amaka ya kushimikila Loud Cry. Balanda ati banono namwene kasesema wa kwa Lesa abalekala mu misumba abakwete icakaniko ca kushimikila ku Loud Cry. Tuli bonse abana ba mfumu pamulandu wa kutila amaka tabakwete, pamulandu no bwikashi bwa mukati ka misumba. Lesa ene abulile Amos mukati ka mpanga ukumuleta mukati ka mushi mu musumba, ewo asosele ifyebo ifyalengele icalo cafilwa ukushipikisha. Icalo casunkana ku fyebo fya kwa Amos. Elyo shimapepo ebele tapali ico lingacita kutuma inkombe ku mfumu kweba ati Amos bane natusangukila. Tatuli nabo. Tamulemona ukweba ati ishiwi lya kwita bacisanguka te lya lelo. Bebele Amos nicisanguka natusangukila bonse. Elyo ne fyebo fyalesosa icalo nacifilwa ukushipikisha. Eko fyabe ifyebo babomfi ba kwa Lesa. Ifyo Lesa aletutila mu babomfi ba kwa Lesa abalabomfya bwino ishuko lya kusangwa mukati ka mapanga ama Country Living. Ifyo nga baisasosa fye cimo icalo cifwile catutuma. Tamuleibusha Elijah twalesambilila ubushiku bwa mailo. Elijah aliteunga umo uwaimine fye ukwimingila ku cipango no kulanda icebo, elyo icalo conse caingila mu bwafya. Lesa na mu nshiku sha kulekelesha alabula abantu abo alecita treni abo abikile pambali, abalafuma ne fyebo ifyaibela icakutila nga asosa abantu bafwile baikala manengwa manengwa. Ilelo ubukristu bwesu bwakutila lelo kuti twasosa ifikulu. Mailo twashinguluka na mu lukungu lwa kwa Katolika, twafunako no lupiya lwa kwa Katolika. Tuli bonse mukwai. Elyo wise wimine, tileni Yesu no kumupeela umucinshi. Ilyo elandwe, no lupiya lwa kwa Katolika ulafola, social cash transfer. Ifi nga lwaisa ni lubilo ukuya mu kutantama, bamfoleshe mukwai. Apa kwiminina icishinka napo tileni Lesa no kumupeela inshi umucinshi. Fyebo nshi twingalanda ifingatutumya icalo? Lesa alefwaya abantu abalabukulushiwa, abalabukulushiwa mu kati ka mapanga, abo Lesa engabomfya. Nga basosa icebo, icalo conse catutuma. Ilelo kuti tuleshimikila ifyebo fyaba fye ifyanaka, pantu no lupiya tulya ni ulu lwine ulwa fibanda. Elyo bambi nalutupamya ulu lwine, ni cila bushiku mwayatantama, cila bushiku mwayatantama, ne fibanda fyalitampa ukwingila mu mayanda. Twali na bapasta, elyo balelondolola ukutila nakulu bantu mucenjele no lupiya mulepoka. Nakulu bantu aebele ukutila ulu lupiya lupiya lwa fibanda automatically. Ilyo afwaya ukulekelako kweba ati awo ulu lupiya nebo nafumamo, naleka ukupokako ulu lupiya. Ubushiku nasendama ebele wipanga na mistake pasopo, ulupiya walya webo ukatubwesesha lulya wafolako, elyo twalakupendela cost efyo ulupiya lwaenda na mashipilo ukwisa fika na mabanki monse omu, tukakupendela lonse ukatupela ulubilo. Na kulu kuli bapasta ebele webo eco twalakulombako mulopa webo tetufumemo muno. Ifi fibungwe fileisa mu calo, fwe bakristu twambile ukutalukamo. Eco tapali ico tukalanda pa mulandu wa kutila ifyo tulelya fya fibanda pa calo. Amos kumpanga eko alelima, alecema ing'ombe, eko Lesa aisa amubula, amubula ebele webo naukwata incito yakuyabomba, ulingile ukuyasosema kuli Israel, abena Samaria babwele. Ubusumino tabuba ubukalamba ili twikele buno bwikashi twikele, pantu tuleba exposed ne fintu ifingi. Eco kuti twashimikila nomba amaka yanono. Bushe mulenkonka, abana ba mfumu? Kwena kuti twalanda ifikulu, nomba amaka yanshi mukwaya yanono, pa mulandu wa kweba ati life iyo twikele tuleba exposed ne membu akasuba no bushiku. Nomba elyo babulile uwa kumpanga, alefuma fye mu mpanga ukulanda amashiwi yasunkenye icalo conse, umutende wapwa. Eko lililandwe ilyo Lesa aletusunkilako loud cry, ilandwe lyalasunkanya icalo conse. Nomba talyashimikilwe n'abantu yawe yawe, lyalashimikilwa n'abantu abakwete ukubukulushiwa ukwafikapo, abakwete n'emikalile iyakwa kasesema Elijah. Tuli bonse mukwati Eliya aleikala mu mpili sha Gil, no kwakwe kwali very simple. Balondola mu Shamfumu wa Cibili chapter 1, balanda ati Eliya alefwala impapa yanshi ya mpanga. Elyo yo balondolwele fye fyacilamoneka, aishiba ebele oyo nani? Ni Elijah. Amalemeni bafwile okubeshiba. Balondolwele fye tusangile omuntu ulemoneka nempapa sha afwele empapa yanshi ya mpanga. Fileumfwika, abana bakwale? Alemoneka nafwala empapa ya mpanga nemyefu. Balondololako fye briefly, imfumu yebele tali umbiyo ni nani? Ni kasosema Elijah. Ino nshita abakristu tulaifungusha pa Sabata epo tumoneka tuli bakristu, pantu tulafwala bwino, imishipi bwino, n'amajaketi bwino, n'amatoloshi bwino. Mu nshiku shafye amatoloshi nyumu na fimbi, embeho shimbi na fimbi ifyakucitacita. Oyo Amos ilyo afumine mu mpanga, aisa asosa ifyebo ifikulu ifyalengele icalo ukusunkana. Kanshi abalabukulusha abanabo bantu abakwete ubwikashi ubwaibela ubwa mukati ka mapanga. Nomba mfweni ifyo bamwebelelo, ndebutukila mu kusululuka. Bamweba shani? We mwana wa kwa Lesa, pala twacishila. Bamweba shani ilyo asoseme ifi ifikulu ifyakututumya icipango ne calo? Kinshi bamweba umubomfi wa kwa Lesa? Pantanshi batwebele fi Besebe. Verse 11: pantu efyo Amos atila, ku lupanga eko Yeroboamu akafwa, na Israeli ukululwa akolulwa mu mpanga yakwe. Kabili Amazia atile kuli Amos. We kamona, kabiye ufyuke uitwale ku calo ca kwa Yuda, eko ukalye cilyo, eko ukaseseme, lelo ku Betele wibwekeshapo kabili ukusesemako. Iminina panono ilyo ndesululuka. Uyu mubomfi ilyo asesema umu, shimapepo ewakalipa ewayasuka ukweba ati ifyo ulesesema pelekeshanako, wipanga mistake ukusesema muno. Kabiye ku Yuda eko ulesesema, I think kulya eko bengafipokelela. Ni banani abaishapo ukuyamo mwa mayo elo mwayapanga mistake mwayakotinga umupashi wa kusema ulo bakucita sport. Nga bakucita fye sport baishiba ukweba ati bakalamba ifyo mwatendeka ukuleta muno te muno. Tuleumfwika ifyo te muno. Kabiyeni ku malembeni eko aba abafunga n'abasambilile ifyo te muno iyo. Tuleumfwika ifyo. Uyu nao bamweba ati ifyo watendeka ukusambilisha muno, ukusesema muno, te muno, wipanga na mistake. Fulumuka kabiye ku Juda eko uleyasambilisha. Mwilaba Yesu alanda ati ku baYuda eko ali ipusukilo. Kanshi mu bwite alimwebele fye bwino. Nomba icalipo Lesa amwebele ukulanda kuli aba bene pa kuleka bekabepo ubufi. Muno wiyesha kusesemamo musumba wa mfumu twaliucindikisha, wilapanga mistake ukuleta amalando ya ifyo muno. Tapali ukonaika mukati ka chino chilonganino, tapali bonse fye Lesa alitutemwa tukapusuka. Kaseseme ku Yuda eko Yesu sema. Ilelo mu chilonganino cha kwa Marta na ifwe bene fye maleme amaleme ni bamo. Nga mwatendeka ukucita sport ifishinka elyo mwatendeka ukufimilika. Bakakucita get out lebele bakalamba out fulumuke. Bali abakwete ifishinka fye ipusukilo tabali bali abalelenganya ifyo akwelenganya. Tuli bonse mukwa bakakufulumula babele come on out. Uyu mukalamba ilyo Lesa amwimishe nga kabukulusha tulekonkana ati lili abukulusha abantu shimapepo ewa mweba ati wiyesha kupanga mistake kwikalamo fulumuka kabiye elyo umfwe na wetu yamwasuka belenga we mwana wa kwa Lesa amwasuka shani umubomfi wa kwa Lesa mukusululuka. Amose aliaswike no kutila kuli Amazia, ine nshili kasesema kabili nshili mwana wa kwa kasesema, ndi mucemi kabili wakusunge mikuni. Lelo Yehova ambulile mukukonke mikuni, kabili Yehova kabili atile kuli ine kabiye kaseseme ku bantu bandi Israeli. Eico nomba imina panono Amose elyo amwasuka amweba ati ine nshili kasesema elyo nshafyalwapo na kuli nani na kuli kasesema mwipi nshakwata background ya bushimapepo. Ili ishina tuleitwa lelo mwe mulelanda kutila leme tali ishina ni kongo ni mani umuntu fye yawe yawe bashimapepo babeta abati ma clergymen tuli bonse mukwati. Nomba imwe na ine tuli bantu fye yawe yawe kuti twaba ni fwe bafama. Amwasuka ati umfwa nkwebe nalimo ulemona kwati ndeyangala Lesa ambulile fyoko nali mumpanga ine ndikamushimu bwipi tuleumfwike ndikamushinsha kwatana pakusaila mutwe Lesa ansangile fye mumpanga okule mwine nalebomba elyo anjeba okutila kaseseme ku bantu bandi. I am not a prophet no a son of prophet. Mubwipi nshakwata background ya bushimapepo na bukasesema. Elimwe mwe maleme Lesa etile pano abengalanda efyebo efikulu ifyakusunkanya ekyalo provided tukwate obusumino obutuntulu bushimpile pa chitetekelo nefunde. Ni banani bali babepo obufi ukutila yo Lesa abwale bomfya ni bashimapepo Lesa tabomfyapo bashimapepo mu mulimo ukalamba wakubukulusha alebula abantu yawe yawe common people leme efyo balanda mu mabooks ya mupashi wa kusesema. Elijah ali ni lema ushamule ngumfu abana ba mfumu a common man tali ni shimapepo. John the Baptist ali ni common man lema ushali ni shimapepo umfwika abana ba mfumu. Echo na Lesa amuputilile pali wishi ati nalimonga ikala pali wishi bakalalanda ati nicho wishi ni shimapepo. Nomba Lesa amufunishepo n'emyaka 12 amutwala mwisa mumpanga emwaikere imyaka yonse iya elyo enshita yafikile elyo aisa afuma atendeka okushimikila embila mu matololo abantu balefuma. Mu kati ka misumba baleya ku matololo mu kumfwa icebo ca kwa John the Baptist. Lesa takapange mistake ukubomfya abasambilila no busesemo bwefyo bulelanda, pantu tabacindika Lesa. Lesa akabomfya abatuutu abakutila nga balanda ifintu fikatutumya abantu bakeshiba ati ni Yehova. Nga mwabelenga John, Yesu bamupapa. Uyu tapita na mwi sukulu, nomba alelanda shani ifyo abasambilila? Abasambi nabo babapapa. Batuutu aba, nomba balelanda ifyo abasambilila. E lyo balanda ati ni ico baendele na nani? Na Yesu Kristu. Amos, Lesa amwimishe ukusesema pa nshita iyayafya ilyo icalo capumbwike ukufuma ku ntanshi ya kwa Lesa. Mwebo na ine fwe maleme, Lesa atwimishe pa nshita iyo icalo ne cilonganino fifikile pa climax ya kutobo bwa nshiku bwa kwa Lesa. Malumbo ena alanda ati ino ni nshita ya kubomba kwenu Yehova, pantu nabafulunganya ifunde lyenu. Tamulefwaya ukubombako umulimo wa kututumya icalo? Ala yemwe cilomfwika bwino. Ati ni nani ashimikile? Ati ni nani? Icalo nacitutuma, cafilwa ukushipikisha ku fyebo fyakwe. Amose aeba kasesemo, aeba shimapepo ukutila, wemwa, nebo nshili kasesema, elyo nshili mwana wa kwa kasesema. Lesa ambulile fye ukusesema. Mwebo na ine Lesa atubulile fye ukucita shani? Ukusesema, to prophesy. Tulende capamo mwe bana ba mfumu. Wisha we mwana wa kwa Lesa. Pa ntanshi batwebe ifi. E ico nomba umfwa icebo ca kwa Yehova. Iwe uleti wisesema pali Israeli, kabili wishimika pa ba ng'anda ba kwa Israeli, pa ba ng'anda ya kwa Isaki. E ico efyo Yehova atila, umukashi obe akacita bucilende mu musumba, na bana bobe abaume na bana bobe abanakashi bakawa ku lupanga, ne mpanga yobe ne mpanga yobe ne mpanga yobe bakakanya ku mulango, na iwe ukafwila mu mpanga iyakowela. Natotela. Israeli akorwa akorwa mu mpanga yakwe. Muwipi amweba ati webo nangu fye unkanya ukusesema muno apo ninsesema, wishibe ukweba ati abena Israeli ukulwa bakacita shani? Bakolulwa. Nomba umfwe ifyalacitika apo waiminina mu nshila ilyo ndesosa, ilyo iwe niwe shimapepo. Bamweba ati umukashi wobe akabeule mu menso yobe olemona. Tuleumfwike. Ala Lesa abo alapela amaka bantu abalacindikisha ubwanshiko bwa country living. Mwilaba twalesambila malo kutila iyi yalifikile ni nshita iyo Lesa acindike icebo ca kwa kasesema Elijah. Apa napo Lesa alicindike icebo ca kwa kasesema nani? Amos. Atipa shimapepo. Mumone umukristu yawe yawe common man. Ewa yatipa shimapepo. Bushe muleyamona amaka ayo Lesa atupele. Nimwe mufwile ukutipa shimapepo atutuma. Te imwe shimapepo okulamitinya, twalamitipa. Twalamitipa. Common man, umuntu yawe yawe. Ewa atipile shimapepo akakasuba ukumutipa okweba ati umfwa nkwebe. Wewe shimapepo Almazia. Apo wewe uli shimapepo, ine ndi muntu yawe yawe. Nomba naisa nkwebe okutila te ine njitumine, ni Yehova ewo ntumine. Omukashi wobe okalatambako alabeule. Mubwisi alemweba ati walatendeka okumona oko omukashi wobe bakulamubula mukati ka musumba ku baume bambi, pantu waiminine mu bwanshiko bwa kwa Lesa. Yamwe amapepo inenga namba okupepa umutima ulasika apa, nati aba bangala kwilandwe balilinga okubeba eshiwi limo line. Omukashi wobe bakamubula mukati ka uno musumba alatendeka okubeule. Ukalabonako n'amenso yobe, elyo abana bobe bena bakafwa ku lupanga. Impanga wakwata nayo bakakanya pakati, ukalamonako uko balekupokolola impanga. Mubwite alemweba shani? Aleminina mukati kelandwe ilyo Lesa alebukulusha. Lesa tacita bwino, bafwa balekana na Lesa. Elyo nabo bamulaya baeba ati nomba webo umfwa walingile okufwila muno, nomba ukayafwila mu mpanga ya busaushi, impanga yakowela, ukafwe mfwe yakowela. Balanda abati mu masosemo. Ilyo linyamwebele ifyo Amos tapapitile inshita amona umukashi asanguke eule mu musumba. Tuli bonse mukwati umukashi asanguke nshi? Iule e lyo alamona no kuba alemubuula na bashilingile kumubuula. E lyo no cilapo peka, balondolola ukutila na bana bakwe alimweneko uko balefwa, ne mpanga bamupokolola. E lyo afikile nomba mu kushala fye ukwabula icintu nangu cimo. Mwebo moneni abana abo. Takuli bafyashi abakumona abana. Natuleya pa ntanshi. Mwilasuminisha ifibanda ukulafulunganya amapepo. Natuleya pa ntanshi ilyo tulesululuka. Alimweneko pa nshita yakwe, amona uko Lesa amupeela punishment. Iyi punishment na mwebo na ine twalasangwa nayo nga tatucenjele. Eco balanda ati bonse abeminina mu nshila ilyo Lesa alebukulusha tabaya aba kaele. Bambi ifilaitwala fungo fya kufwa nafyo. Bambi tukalamonako uko abakashi besu bakalababuula, bambi balume besu, pa mulandu fye wa kufulunganya ubwanshiko bwa kwa Lesa ilyo Lesa alebukulusha abantu. Cinshi tuleloleshapo ababomfi ba kwa Lesa? Ni revival and reformation. Tulesambilila lelo twasambilila danger ikalamba iyaba mu kwiminina mu nshila ilyo Lesa alebukulusha abantu abalubile. Elyo umuntu alepililika aiminina mu nshila, imfwa tashiba bwino. Amazia shimapepo afwile umuntu uwatiipwa, abakashi bakwe basanguka eule, abana bafwa ku lupanga. Ino nshita, mwe babomfi ba kwa Lesa mu kati ka cungulo ca lelo, tutendeke ukuipitulukamo ili Lesa aletubukulusha. Bushe na imwe mulebomba nga kasesema Amos? Bushe mulebomba nga shimapepo Amazia uwa kucicitila ilandwe? Mwilalanda ifyo muno. Bambi balafika fye na pa kupama bebele yo belashimikilako, pantu balalanda sana pa membu. Leumfwika ifi belashimikilako. Ukulanda ulubembu eco Lesa emisha abantu pa kuleka bapusuke beshibe apo babipa. Tumbula ulubembu, lumbula ulubembu ku bana ba kwa Israele. Bilikisha wishako, sansula ishiwi lyobe nge ntanda, ulongole ulubembu ku bana ba ng'anda ya kwa Yakobo pa kuleka beshibe apo baluba. Amazia shimapepo afwa umusaushi. Nomba papeni ulunde ishalikisha ilipusho, bushe umuntu yawe yawe kuti atipa shimapepo? Umuntu yawe yawe kuti atipa shimapepo? Kanshi mulemona ukutila mwalicindama, tuli bonse mukwa mwalicindama. Ni mwebo bashimapepo bafwile ukutina pa mulandu wa kweba ati mwebo na ine Lesa atwimishe pa nshita. Yalicitikapo no kucitikapo muno Mulemeni for so many times abana ba mfumu ukulanda amashiwi ayabipa kuli bashimapepo bamo ba Museveni abapililike ilelo bali ku mushili ukumutipa. Umbi pasita ashukile fye ilyo bamutipa. Ba pasita mulebo ukutipa ine, kanshi natufukame tumonepo Lesa alata shati alatipa. Ebele na papata we mwana wa kwa Lesa, nalishiba mwebo nga mwafukama filacita shati filacitika. Lesa natwimya ukubukulusha icishilefwaikwa bakwiminina mu kati ka nshila. Tupepeshe ababomfi ba kwa Lesa twisangwa pali Amazia shimapepo. Uyu ni shimapepo uwasubilwe, elyo uyu asubilwe fye na Lesa pambali mumpa. Elyo mumone tapalipo nabo basangilwepo abalemusuba. Alecema fye ng'ombe kulya kumfwa fye ubwite bwa kwa Lesa. Balanshanya na Kabumba muneima endeshe lilini kabiye oseseme mu Samaria naekala. Alabambi tatwakwata ishuko lya kumona ifimonwa na bamalaika ulu twaikala mu kati ka mayanda na mu misumba muno. Ubusesemo bwalanda ati abantu bakakwata ishuko lya kumonapo n'abangeli bantu abalacita embrace country living bakakwata ishuko lya kutila ilyo bekele nabekalaikala bamona fyoko malaika tutu apo bekele bakakwata pwele ishuko abana ba mfumu nokutendeka okumona ifimonwa. Balatendeka okumona abantu mu nshita iyi twafikamo ne nshita tuleyako. Ico Lesa atwimishe mwebo na imwe kwiminika icishinka, te mulandu icalo citutume. Nomba icishinka cifwile cacita shani? Cashimikilwa. Amose tabwelele ku numa na panono, pantu alishibe ukuboko kwa mwimishe. Mwebo mwe malemeni mwalishiba ukuboko kwa mimya. Eco ni nshita ya kucekinga ukwishiba uwatwita neco atwitako. Nga twaishiba ifyo, twalabomba umulimo ukalamba uwa kupususha imyeo ya bantu. Lesa atupale. Tulefukama. Lesa wesu, Lesa wa kwa Israeli, cino cungulo ca lelo, we Mfumu Lesa wandi, twatotela pantu uletubukulusha ukwishiba, we Mfumu, amaka yaba mukati ka kubukulushiwa, elyo nefyo ubomba, we Mfumu, nga cakutila watendeka ukubukulusha. Wileka, we Mfumu, tube nga shimapepo Amazia uwalepililika ilyo walebomba umulimo wa kubukulusha, elyo imfwa yakwe tayali bwino. Kabumba Lesa wandi, Amazia tabapusene, we Mfumu, na Herode uwalepililika ubwanshiko bobe, na iwe wamushengeli olupi nokubolabola ilyo afwile, no mulimo wobe waile ku ntanshi. Kabumba Lesa wandi, leka tube, we Mfumu, nga Amos uyo waimishe, we Mfumu Lesa wandi, umuntu ushakwete na cilumba mukati ka kubomba kwakwe, umushali akatutumushi, pantu alimwene ukutila ndi muntu fye yawe yawe. Nomba Kabumba ambulile ukubomba umulimo wa kubukulusha. Twakwe, we Mfumu Lesa wandi, tubukulushiwe na ifwe tukwate amaka ya kubukulusha bambi. Funya ne cilumba mukati kesu, tube nga Amos, pantu Amos nangu wamucitile ukuba kasesema, ena tatalile imwe napo ukutila ni kasesema. Ilyo mumulu walitutilepo inshimbi ukutila uyu ni kasesema wandi, ena Amos tasimwene napo ukutila ndi kasesema ne. Efyo cita mukati kesu, we Mfumu Lesa wandi, ukufuta amataito twakwata pe samba lya cana, tuleimona fye ukutila tapaba ekyo twaba, tuli bantu yawe yawe. Palo omukuni wobe, we Mfumu Lesa wandi, pakwata omucinshi wakwisa kuwama kwitebo lyonse. Leka icebo eci kamo nangu tubili tutwafwe, we Mfumu, ukukulirako ukuselapo twabelele mpaka tukwate icakaniko cepusukilo. Uletalusha ifibando mukati ka mekalo yesu, tupele ubusumino ubwafikapo ubwakupusukilamo. Ilye pepo mwishina lya Mfumu Kristu, amen. Pepeni bonse mukwai. Kanshire.